Hi, welcome back to my channel once again. Tuni kho hi neh khom toh kihoulim kan kom hon ding hin. Tuni ahile guest thupi tah khat nei uvin. Hiche chu ahile ka ji langa tou loipau, ahilou le i golpau, Hegin Kibian ahin. Ama channel shout out in bolpeh diu ahin. Aman abol, ama channel min chu ahile Ngailutna Cross Band kiti ahin. Ama abol pen chu le tulai khangthah ho music he nom ho dinga coaching ga la na hilou le training ti da. Ala nom chan ama koma na che uva training na ga bol thei u ahin. Ama hin a in muna bol den ahin. Ama le kineppi um tah jong ahin, chule pachat um tah jong ahin, khangthah te le kitilkhouna thei tah ahi. Hijeh chun koi tabang music he nom um ma, ahilou le music jil nom um ma le ama na contact thei u ahin, ahilou le contact number jong kikoi ding ahin. Hijeh chun tua aman abol dan le, ahilou le iti abol a, ahilou le sum le pai ijat la ham, ahilou le hilai muna abol ham, ahilou le pung iti phat na abol ham ti chu ama kom, ama a kon ga ngai ute. Hi, amasapen in tuni lha hitabanga phat pha eipeh u Pathen kathangvah in. Chujongle hitabanga neh le chah ahin gonpi Semboi a u, ama chunga jong kakipah in, ajeh chu hitabanga eingailut, eikhohsahna, vetsahna jal a ama hin mukbang kiti le, mukbang chan hi jongle interview type ma hi kahin bol hon ahi. Kakipah in. Music ministry kahin bolna hilai Delhi a kachepi dan hi ahile, jingkah lang hi kabol behseh pon, jingkah sun ti ho hi na katoh lou le chun hinge kabol ji nan ahin. Na kahin toh le chu nilhah lang pung 6 pung 7 a pat a hi music ministry tile hitabanga music class hi kahin bol ahin. Na chu 1 hour 30 minutes ti ho hi approximately a kachepi ahin. Achungle music kahin bol lona hi ipi ham tile, gasei dinga chu, nangho chu naphamo ve ahilou le, mi khat chu aphamo e kati na jong ahipon ahijongle, keima kahinkho a, kahin toh khat kiti le, Pathen a kahung kilhan a, music ministry kahin chepi a pat a hi, damna kahin nei dan jong neokhat kahin sei ding ahin. Ajeh chu, kei tabang kiti le, kei tabanga genthei ahilou le, natna toh ti ho vel jong ana um maithei ahilou le, nisa cha chu kaneh lou ahin hijongle, nisa a ngol ahilou le, thil dang dang a, thil sese a, angol jong um maithei ahin khat chu. Hijongle, music ministry kahung lut dan chu ipi ham tile, kaneo lai a hi, kahung gollhang til kiti tile, paralyze tabang kanei ahin, hiche chunga hi, Pathen koma kana kilhanna chu, nangman nahin damsah teitei ahile, music hi hoitah a hi kahin bol ding, ahilou le, kei kalunggel a chu music um ahitan, ministry khat vang hi kabolpeh ding ahi kati ahin. Hia chu kana dam tah jeh a chu music ministry tuchan geiya kahin chepi a. Hia chu ken jong, hiche Pathen in eipeh talent hi kahin manchah. Mi lah a, kiti le athem gunset kihi hijongle, khangthah lou chapang u le nao ahin. Mi khat chu setna lama ache sanga chu music a kailut teitei a. Hichu Pathen thu lama kipeh a, ahilou le, hinkho kisemphat a nei jongle, kei dinga chu ministry ahi e ti chu. Kei hin kadei, achungle Pathen dinga jong pha ahi tia hi kagel ahi. Hichu ahi. Ngaitha tauvin, ama an bol dan le testimony ti dan chu ngai tauvin. Tua le class na la dan hin le, pung chu na sei tan na. Le, ajao nung ho chun le, ijat lut dam ti chu ahet nom tei le na, ti chu neo khat in sei. Class kabol dan hi thuboi masang, tulai hi eihon gal inei jiuvin. Delhi khopi a hi gal le tol hung kalsong ahilouleh, nat le beiset jeh a hung kijen ahilouleh, hilanga umdan sasa um mai thei hin. Hijeh a chu kei hin ngailut jal a chu mi khat a hi walk in kiti le in mun a hi ahung uva ahile 2600 hi kana lah ji ahin. Keima in mun a kache le home tuition tabang ahile chu 3000 ti ho hi kabolpeh ji. 3000 na. Ngai tauvin na. Kimancha bou hin na. Bailam cha music a hetna thei hin. Hetna dinga chu sum sel ngai pon. I het teng le i kimang lou hin na. Tua na sumang sanga tam jong nikhat le na gun sung pouva le na mu kit thei hi. Hetna hi sum di, sum sel di pon, eima man, i hetna kilam be, teng le eima man jong kin sum na thei hi. Hin tua music lam hin na. Thupi mama jing in eiho dinga hi. Music hi tulai a music na mi tamtah kin so, teng le music na mi popular lou tamtah na. Kei music khat cha kahe pon guitar la. Ki khat jeng jong katum thei pon. Ahivang kalunglut, ahivang a lona ji kei lou. Ahin. Hijeh chun koi tabang ahet nom chan ama le Munirka Delhi ahin ama umna hi. Nailam cha, jong le bang man bai cha a, het jing thei, le ama natong ahin, jong le ngailutna neitah gunchu tah a, ana kipehdohna khat ahi jeh chun natoh toh kom hin, pachat um tah hi. Koima po a jo lou ding hin, natoh toh, training la chu koiman mo a jo lou ding ahin, jong le aman ajo jeh in ama chung pa thu sei le ama pachatna sangtah peuve. Hiche neo khat kahin tin, chuti le ama hi training bol hi kong ka on ting le ka dam a le khatvei ka ve ji ding, chule a student ho toh hung kimuto ding, ka hung kihoulimpi ding, ama jong tha ve ka hung kihoulimpi kit ding, chule iti kihil uvam lou le neo khat i kan vetsah ding ahin. Tuni le neo khat a channel shout out toh ama ministry themkhat hung kipat dan neo khat in sei u hin tin. Tua hi neh toh kihoulim kan kop han ding ahitan. Ka thil neh a koima hi ka hat tum nong kom han lou ma te hung kitet han ding kan tam le ya na veu tin. Apatna pat achai chan na ve soh kei u te. Tuin kan neh han ding. Tuna kan neh han ding le, vohsa toh ankam kipal toh tui thu ahin, chule me tam toh kan neh han ding hin. Patna pat chai chan leu te, koi ka hat jo an hung kitet han ding. Kau bel pu le kau bel pu ya koi hao, koi hat dam hung kivet han ding. Gen kau bel pu che ki han ni. U jong na hing man ta hi me. Hat hat lou chu comment langa na ve tau te. Jong na kivet te. Guys, let's get started. Dei, dei, kithun thu. Yeah. Sial ni kan neh han ne, sial ni ya kan neh doh han ne. Vohsa hi kido anga. Ye, ma tu na. BP na jo ji ta. Neh phat di ta. Nga che na pan lo na le na. Dei, dei, tu le no. Guys, tui bou e. Hiong mi hon chu. Ka lunglai tong khai, tui dan dan chu. Hitabang neh le chah in gonpi hiong vang hi. Pathen in phatthei boh teitei le kati. Channel hi dei banga view kamu ji lou jin mi ga sa o pi dong kiphat lam ji le, mi jong kachom behseh ji lou ji. La mi na set ni kida thei ji lou ja hi kibol ji he, guys, ngailut. Ha share na share do he jeng e. Mi het jong hi lou ja he na. Boi e. A channel hin ve, adia nunga ho chu. Kaita ana kigel phatau. Tunia laiya channel neipa hi golhang phatah, feltah, kam feltah ahi. Ama hi na kingaipi uva, na kichenpi kal chun nom na sah diu ahi na hin ko. Achena na sumil lou diu chu. Tulai ahi chat chat kibol lou le. Nung ya, Christmas ya, do me tam la me. Guys, lungset tah in channel hi ana share pi jiu tin, loipa hi. Ajeh chu mi banga phat ong ong nei behseh lou. Chujongle, van a man vlog bolna hilou le, hitobang thil neo neo ga bol a, video upload ding tobang phat jong anei behseh lou ahi a chu. Aman ahin bol diu ahi. Isei mo sasa phat ahin kilah. Hitobang ngen ahi jeh hin ana hethem peh ute. Thim behseh ana. Tong gimnei te, guys. Ti jong ajao e, guys. Sem lou lai jong. Na sam mong mong e, guys. Kai lim ka ban te chu. Lai jong camera pe wa me ana chu. Gimnei. Lou lai chop lou le. Guys. Kan chet jeng ne ta. Kai pang. Mukbang mong mong ya. Sa kihon sa. Aphe kihom te, na sawal jeng. Kema tun mo si a chi hi. Te na. Thao, a thao, thao masang. Thank you. Ai, nasa mong mong kan kit jing ni vang nasa. Hiche hi jinglam khat thai tah a ki upload thei kit u dia. Phat um ne kit, edit na man phat. Tua ka schedule ta jabor pe ni le. Ipi am not aga ki gu ka thang ni sports a. Ki chem dai, ki chem lou dam ni ke lou, ki gu ngam se la ya. Guys, ne de ka chu keeper jong nasa he o. Goalkeeper a pan chu. Chapa. Hung leng lou se pha le. Bang tho ta, bang tho ta bang jeng bou ve. Hung leng lou se pha le. Shaolin Soccer a, Shaolin Soccer film a keeper pa ho. Ama tabang bang ho hi jeng. Ama ho i het leu a pha jeng. Ama tabang bang hi jeng. Thanop na, thanop na jeng ni bol thei jong lou hai. Talent nei lou jong hi. Boi tho e, gym lou e. Devika Cup student noam chu mo thu lou e, guys. Ai ni ve kisei phat la. Ai ni ve kisei phat phat. Gai kei ni jong kipa cha cha jeng je. Na gal se. Atui mo mo e, tuni. Na vohsa me tui tah in hon pi. Ka neo lai a. Palen me kati ti ho chu, hichu tabang bang hi. Nikho hi, anop na thei chana man ne guys. Lungkham na di kihol jong na vat lou. Pa na di kihol vat lou, ai, leiset chunga. Na chu sap ten. Don't worry, be happy, ti jiu dan chu ana. Sap ten chu ti ha. Ani la dil the. Phat hung hung ni kasei thei lou la, lungkham na di kihol lou de. Kihol hi jong le hung hun phat le, kham tho tho. Ka kipa na di hol, ha hol a hol hi. Phat kijen phat cha. Bol ding toh ding, bol loi loi ding. Coke hi, Coke, guys. I lhim di dan, kung va di nasa tho dan. Bun la be bo. Pai pa tai tai. Ya wa nai sai dai. Asan bu sai be a ni ko ma. Nta ma, nta ma be te. Ne yo mai te, ne yo mai te. Ma ha na na sa te. Ne yo sa. Chu chu mukbang kiti te ti ha ta hi. Neo neo hung ki surrender pa nei ti o, guys. Guys, ne la ngai. Nan vote diu hi o, yo le. Ne la ngai ka hat be. Aba bu la tham pha ne ya. Kai mi na. Bu ho non hom ne lo tam tam ne va lo, a limit khat na ka ne ne. Tai thao ka thao va lo. Ta tham kiam va lo. Kei vang chu. Henge a chang khat na ka ne na ahin. Hiti tabang nikho Christmas ham ahilou le, hiti tabang a loi le pai toh neh khom khat. Thank you. Cha khong ai. Hiti tabang a loi le pai toh neh khom khat. I ga sem khom le chu. Stone Khomang in. Ka pu dam lai a, ka pu chu thil neh hah vangin, a oi lang sese poi poi. A tung tun a nung a poi to ka tho ahi. Talent kiti mong mong, neh lang be, talent kinei le, channel lang khang dom le ya. Neh kiti yang, mi vet nom jong kina doh lou chu. Neh talent kiti yang na. No, so pe. Koima koima bol lou chu. Neh, neh, mo thu lou, thu nom lou ya. Hoi, di liam ya na. Dia, en jong kine nom ji lou ka le, khat vei i hon kho, nilhah lang, jingkah i hon chu, nilhah lang a ngan sei ding to na. Nai to, ma ma le bu ya ne te ya. Chong chu kine ngap kit lou na. Ngan, thing lang ngan. 10 ka tai lai ya, 10 ka tai tai nupi ho to, lo ma ka yau kho ma. Pai mi ka liu. Loi vo la lom jui be se em lom nupi ho la ki jao. Mi het thei ho, nei jo han vai ke bol le na. Mukbang ho ai na. Ka nu ka hin vai di om. Guys, kisong lou behseh e. Kisopi pau. A channel hi hin subscribe loi loi vin lang. Hin share loi loi vin lang. Mi la hoi lou, pau la hoi, pau la kisu lou. Ya, koima jong holiday ti lou dan. Mi la hoi kit lou nalai. Ye hung ham lou le. Kiti kit lou nalai se ne. A chu chu. Kihe lou ta he. Secret ta jong. Na guys. Secret na jong he guys. Guys. Tui mong e guys. En kam nang tui e. Thum ke jing e. Tui e. Ei ma tam ka du chu. Ni la chu ma tam tam ma chu ma ki ba ni. Ke thao khat ka bol lou lai he. Christmas kan gel doh jeng ka lunghel ja e. Kei chu. Kei ma ka to sil leng khom la ho Christmas la ka. Nu ma ka to lo. Nang la ka na worship service ni si le kei ma worship service ke nei ji e tia. Ah, ati ham. Snoop ni ti chu. Kono, kono. Snoop ni. Koi? Snoop. Koi ham Snoop. Koi na sam sam no. Sin jang. Snoop. Pa sa nang ko ma to le, ni si le worship service ke nei nei jing ti. Alo thei lou na guys. Elvis nei lou am le. Kei khon Elvis tu nam he ka ti le. Phat lam jong ngap chu chu me. Worship la kana ngai nom a. Pathen la ka ha. Pathen la. La ha kana lunglut dan dan chu. Kei ha, kei mu ko la ka ha kei mu ko. Kei ma la ha kana lunglut dan dan chu. Nikhat, driver pan, ana kimitmo dan dan, kana toh til lai, company na kana toh til lai. Ei jong hilou. Driver pan, ka la ha chu an ol ha ja. Admin pa koma complain kabol. Kasuhmil mo. Ei, chu ama, ala lha nom lou chu thu chom ta. A gari toh ama phone a mi toh kihou na. Ya chu phone toh kihou ya chu kala lha chu suboi boi. Ya chu. Kan ei khat khat. Kan bol toh ha chi. Challenge ka jo ta lou pi le kai. Ani a. Bol la be. Guys, katabang in ko lang ba ya kisem ta num lama ko ma training la la. Music chu pon lhagao lama jong. Ata la nei du he. Ne pi ma me lhagao lama jong. KWS a jong music, worship service a jao he. Worship service a KWS a jao kiti chu. Mo mi mi jao thei lou he guys. Interview jong khou a khou he. Iti jong hang kijao jou lou de. Music kihe ta be jong le kijao jou lou de. Interview se, interview kipass jou lou de. Kei gel a vang hi. Mihem khat a ipi na hile. Christian ihi a ihi ngal le. Kichi chema hi. Ga sei dinga chu nisa ham ahilou le. Chonset khat ga bol a hinkho man chu nom ahi, ahi kahe a, ahin. Chuchu ibol jing kia le mihem hinkho chu chom ahin, min Bible in tui le mei toh tekah chu kana soh e. Ahia chu kei gel chu hile. Ihin a ihin ngal tah le, inaote, isopiten, ihin vet jong chu thilpha jong le, isopite sunga chu, ga sei da, inu le ipa, ikidepend le chu, inu le ipan van gam a ipuilut thei lou. Na guys, kei sei dan chu. Chonset khat ga bol a hinkho man chu nom ahi, ahi kahe a, ahin. Chuchu, ibol jing kia le mihem hinkho chu chom ahin, min Bible in tui le mei toh tekah chu kana soh e. Ahia chu, kei gel chu hile. Ihin a ihin ngal tah le, inaote, isopiten, ihin vet jong chu thilpha jong le, isopite sunga chu, ga sei da, inu le ipa, ikidepend le chu, inu le ipan van gam a ipuilut thei lou. Na guys, kei sei dan chu, kati dan chu kei chu, kathem in kaching e, ahilou le, kahe a kati na hipon ahi jong le. Eia kona ga kisei ta ding le, eihin thil neocha khat a iga pan jong le, inu le ipa ikithopi na jong le. Eia dinga insung, ikhosung hoitah a music hihen lang. Amna, eima talent cha. Mi ahilou le, thilpha iga bol jong chu. Ministry thotho hi, kei gel a chu. Hia chu, music chu, kana kilhan nasa toh hile. Tuni chan dia hi. Ache kachepi jing. Hia hi, jukham ho, ahilou le. Hitia, nikho lamvai tah um ho, depression ahilou le. Mi hin kinepna jong neilou a, hinkho mang ding tamtah mihem um ahi jeh chu. Amaho tah chun tamkhat thohhat. Hitabang a hi Pathen thu kiti thil nom ahilou, hivang Pathen thun mi lungthim atah a suhnem ahi chu. Hoitah a music hihen lang ipi hihen le. Kei katup, kei ka focus a le music hi chu. Music alunglutna hi jong le. Music hoitah a bol a worship service ahilou le. Houin dunga keyboard kami jong chu Pathen natoh hi thotho. Hia chu hoitah a hinkho kisem phat ding hi. Pathen natoh chu len neo um. Bai. Alen neo um. Chu sei vang Pathen pon. Nalungdei bang chat va chu kasei doh thei lou mai thei. Kei na koima kipachan kei lou kei vang nisa le ngai. Min ipi ti gel lou kei na min. Nisa neilou chu pasal hi poi, i poi te. Kei a chu pasal khat i ngang ngam nisa a kona kiven doh jou chu pasal hi kati e. Hiche pi e chu. Nga se dia nisa ko. Ni, i tahsa chin chang de, thil pha to na. I tahsa a ban i ki control jou le, i hinkho khat ki control jou, jong chu. Thil neocha khat, talap si khala kona, koima cha number 4 a direct a kipan, um behseh lou ma kei a na kati. Ana thil neocha cha talap, ju ta mi hung kipan ngen. Ahi, kei gel dan a, atam jo hi. Thil neocha kipan a, bu chu mi, koima le. A chu, thil neocha nuisat thei lou. Min chen neocha kipan. Thil jouse min, abul a kipan, thil neocha cha kipan chu ke. Thil hi api so min ana kipat neo neo kipat api so um so kai kai ma da ya. Chai nisa hi min na don lou pasal ni poi. Nisa na pasal poi ta. Kei vang chu pasal ni la cho cho. Nisa kilo sa, nisa ni khat ni ko a o ru thei na. Nisa o ki ven na chu chu pasal, chu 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 pasal hi kati. Mi chi pi dan, kichi pi dan kibang lou. Thil hi phalam lam a na. Chi pi le pha. Silam lam a i le i kitilkhou a kitosotna kihan la le. Boi e. Tulai jong gal kinei a. Hilanga hi, eihon nomtah. Ju le sa i ti ngol jing le, oi ya. Oi, i khah doh thei mong mong ta na chu. Khah doh phat te, leiset kho chom e. Mihem, mi jouse toh kina thei, koima kina thei lou hilou pi. Gal mite toh kina thei lou, mihem hi a leiset a chu. Gal chu um teitei a na, alou thei lou. Sopi, sopi khat, loi khat, jat khat chu kina thei um pouve. Na galmi khat ang chu, le, mi kihotpi khat ang chu, ahung thi ham lou le, ahung khat le, nang hung kipa ding lou le. Mi jong thi thei, ei jong thi thei, kei soh kei. Hiva pastor ni kihoulim hen ti kei na te. Nopna, leiset hinkho. Hinkho hi bou ve guys. Kei neo mata kei hon lhasam pet pet kei hon bou ve. Hatlou pen kei bou ve. Hatlou pen, mol pen. Leiset na kei, koiman ma ase lou pen kei bou ve. Achi ni lang lang a, mi ja jong kichang lou. Guys, ti bou ve. Lang lang ko chu. Mi jouse chu koi mi jouse chu ja de poi. Lang lang ko chu. Serious be se de poi. I dam a, i phat thei a, a le a phai. Ani a kei ka va tai. Wat thong khat jong ka ne lou he, khat jong ka ne he, ka te he. Na tung a chi ti a ka ha bol be lou. Music. Kei vang chu class ka bol ding a na sopi. Ka sei jing e. Na thanop man uva na hung jil u le. Henge, apha e na thanop jeh uva na jil u hin, ahin tup le doi kichi na nei ngai. Ajeh chu music na jil u chun na hinkho uva na chepi teitei, ahilou le professional line a na chepi teitei ding ti chu ka sei ding poi na. Mihem chu achepi nom le chepi hen, achepi nom lou chu ka kham ding poi na. Lekha sim toh atho thei chu. Ajeh chu music chu ministry a nei ding, a lekha sim chu aman ama na income kiholna na, dan chu kati. Insung semna anei thei tai na. But, Pathen a dinga, eiho chu lasa them kihilou, lasa them jong kihilou. Ahilou le. Ami banga Pathen thu seiya, pe ha. Ile la ka sung jong kilou, ba ka sung a be lou na. Sung a be lou manchah thei jong na. Ai. Achong le kipehna lam a imacha kihilou. Imacha kinei jou lou. Aya chu ibol thei chun music. Chu keyboard khat iga mi guitar mai, guitar cha, arim cha. Nei ka cha houin a iga pe a chu Pathen natoh. Lenkhom dang a ga pe a chu na, guys. Nga chu, ijil a ijil ngal ta hile. Ipi a ka pansah nam ti gel lou ding. Ijil a ijil ngal ta le, houin a, houin sunga, ipi ham khat na ka pan thei ding ham ahilou le. Lenkhom teng le, guitar ka tum thei ding ham. Mi hin purpose nei ngai, aim nei ngai. Ajeh chu ministry a na nei ahile, Pathen kipah teitei, chea chu, chuchu na bol jou a le, na hinkho chu, iti jong le, na kigel doh nem te, na mo lhu lou ding. Mihem chu koima chamkim lou, kilhu, kithoudoh. Pastor hong chu thotho, koima cha chamkim lou, lhu jong le, kithoudoh thotho. Pathen lungset a tuni chan geiya music ministry ka chepi a. Paralyze tabang kani chu kadampi chu. Kana ka chu loi le pai ho ivet le, ikeng chat thei lou, iti pom, inun, ani namo, igel le, ilhi so chu chapang cha ki vang chu. Pathen koma hi katao chu, Pathen eidamsah popo le. Henge, kei chu imacha kahi lou pi na, hijongle. Leng Solomon na, tu Leng Solomon jong tao a, Pathen in, ipi sam Pathen koma tao, kineosah ta, chihna le, mite chunga vaihom themna te na, kei jong kihe chu chu sei. Pathen in houna jong apeh a, ahou pen jong hi a, jong le, chihna jong apeh a. David jong, atao jeh a Goliath atha a na. Chuchu ihi thei lou chu Pathen dinga chu ahimo umpoi. Hia chu kana taona chu chu hi, lhasam pen hi jong le. A chu tunia hi kadam, tunia hi. Imacha kilou vanga, mi lah a, KWS dunga, KWS worship service dunga music akibol ji hon, kei a dinga hi, kamang tabang kagel vang kagel pha, hi jong Pathen in eituna kakilah. Ministry vang chu. Wa, wa, ka imu su tai. Lu lai ka imu ching kha. Guys, music nahung jil nom uva le, loipa in a description ahilou le, a channel, kei channel a nahin sei thei jeng ahin, kipah lam pou tin. Number nathum nom lou le comment a nahin sei thei u, aboi poi. Ahijongle, tuni. Ha? Interview kibol nai, seikhel seibam le, nei ngaidam in. Nei kai pat na ho he. Kei ka val val tai. Ka jong to. Sei pat na. La. Val val le. Ka ki, chai khon kei ka hat mo val la, ma ta ka nga ta. Guys, ka jou mong mong he, ne la nga ma jong, talent na jong, thip nai ma jong, koima ka jou he. I'm zero. Zero level. Ma jouse zero level kina lai. Jong le. Kihambol ngai na. Zero level just nga lou, kihambol ngai na. One level be pha lou de. Guys, alungtum hi, ajim hi. Ken ka pha lou te, alunggel sei jong le. Imacha kipoi, guys. I'm zero level, still zero level. Ma hi. Mi phatah ahin. Phat dan dan hi. Sei sei jong le chun, nan nuisat mai thei. Phatna lamang koma pa ka jou he. Ne lama jong thepna ta. Ma he. Lolhinna di, mai, alolhin chu hitan vang chu, mi chu, ka lolhin mong mong ta kiti thei lou hen. Ya chu. Lolhin chu lolhin ta vang chu, step hi a, tam mat ta chi ve de. Success person atai tua. Aman, athepna, awan income kibol thei chu le. Kum le lha jong chu sang alen chu hinan jong le. Ama hi pha, eiti pha si mong mong hi ta poi. Ni sei dan chu. Ka VIP VS. Mihem chu koima chamkim lou jong le, ihetna, ithepna, i income kibol thei kalval leiset chunga dinga vangpha um lou e. Mihem a dinga. Van ahitai. Guys, kei jong ka jo mong mong tai. Sa hi jan hi vale. Nadu le nahung neh thei. Naneh na ka pi da. Na vet va va le na lap, na vet va va lap lou. Ave, ave va va. Ka lo ma sa ve vet mo lap de. Koi tabang mukbang a interest nei na um va, kei jong ka jaona me tia le sponsor na va ka jaosah jeng ding. Tu bi poi. Sponsor bol man jao ding e. Mai kha lou e. Sponsor nan bol va na cho po le. Okay. Open ne tai. U te khat in. Pi na sei am. To langin kikang sei lang, ne lang kipum khat in na ti. Chu ko tho ngai. Thabak gi olen, lairik gi budhu, chak gi rambo ti chu tho ngai. Rambo khi jou behseh lou, chak langa ya. Chak Rambo khi talou, tu lang. Chak langa biat pa khi lou dan na. Ka mukbang bol nan sit ji uvin, guys, ya chan ya har khat to, nang jao thei oi. Guys, kei jong, kong ni ka kile, ka kine, ka kila vanga ka ne jou lou ta. Kong khat jong ka jo ham ham. Keng ta sei dang chu ama na jo ti te hi. Chu kong khat ka ve bo kila vanga. Ane ngem kei hin ni ba ka kila ka ne ngem lo. Ai chu. Jong la hat thou thou le ma. Hat thou thou le. Kei kong hi a thian lou ya chu na jo ta chu, na nga chu thing jo ya. Ka thing le ma chu ya ba na la ba le. No me tuni mukbang kibol a nom na pen tan te. Nom ve. Masa ka bol pi ho chu kei le le ni ha jo. A ban thing um le. Ani ha jo um lou, macha sei thei um lou. Tuni mai. A ban ban kan bol be be an ne lang ham music lang ma he. Kon kong kong le a class la pe. A be music le ka bol le. Ta chu tabanga thepna nei am, student ijat nei am. Student hon tabanga phatchomna nei am ti chu question bol dong he. Cheng le cha thepna na nei pan pan du. Ta lang he. Kimu lou lai a na nei het lou lai ja. Music jong ka them poi. Ima ka bol thei poi. Mo a, ka sei banga chu. Pathen in talent eipeh khat ahi jeh a chu. Ana kilunglut thu ahi. Adih tah kisei le, sopi. Music kahung lut na hi. Kei ka neo lai ball peh mi kana hi. Meitei club ma kana kichep na. Ahile. Yaosang Sports jaona dinga ka min hi kei le tua Pastor Thangchungnung, nahet Meitei hin golun tala pangin. Pastor pa ho, Pastor Thangchungnung hi keini hi, eimi Meitei club ma hi ball kana peh u le. Kana peh hon jeh a hi, ka min hon hi Meitei min a ana khel u. Ahile AMSU ten trial ahin nei uva hi. Ka jao hon chu. Ahile selection hi ka mu hon ding phat na hi. Ka min hon hi avet u le, eimi min, ajongle ka surname hon hi. Eimi min ahi tah a chu, ina reject hon. Ahile, ball peh chu, ana kilunglut vanga chu kijom talou. Ana kituti dan na. Ahile, Pathen in talent eipeh kit dan chu, football peh chu ka talent hiam kati poi hijongle. Themkhat ana kilunglut mai mai. Kei, Pathen lungset a kana bol thei chu drawing hi. Kana bol. Ahile, Pathen lungset a 2012 te, 2012 ta, 2013 ta ma hi, Kangpokpi District a state drawing kitetna competition a hi kana la. Chuchunga hi, amahon kipana eipeh u na, ISTV a. Ka video na so, ahivang a. Drawing nung chu, ilunglut thu hi a, kiche sao thei kit lou, ilunglutna chu chomcha bou. Ahile, hadam a kahung dam mo phat na hi, kasei banga chu, paradise a kahung hi phat na hi, Pathen koma na kilunglut. Ineo lai a chu music ana kitham, ahivanga chu, khuti tah a chu, kilunglut lou. Just, ta la sahna kham kihet le, aphatai ti ho kana hi na. Ahile, Pathen in eidamsah phat na hi, lungchang hi, Pathen a hung kipeh phat na hi, music ni hoitah hi. Ijo chan a hi, thi chan gei nanga, chepi ding kan ti nia phat na hi, solfa hi kahung lut. Tua hi Pathen lungset a solfa mi kahet tan na, staff note nung mi kahet. Pathen in eimanchah dan chu kati. Hia hi drawing jong kalelha, football peh jong kalelha. Lunglutna jouse hi tolsena kanei jeng tan na. Tua hi music hoitah hi kahin chepi hin. Hia hi Pathen in eilungset, imacha kahilou vanga, gollhang, iti kisei ta na, aji nei nailou kahi vanga, eimanchah, eimanchah. Ichanpi vang kache jou vang kei pon hijongle, taona kigeldoh ten, guys. Nahon jong phatchomna neiuvin na, imacha kahilou vanga, Pathen in eipui hoi dan chu. Kahin sei mei mei hin. Nahon jong burden nanei mei thei u hin. Lei, mihem hinkho kiti chu. Mihem jouse chu koimacha nomsa kium dih lou. Hichu leiset a ihung pen ni uva pat a igenthei thoh ihi tauvin hia chu. Genthei ithoh a ithoh thotho tu. Nomsa tah in kium a genthei thotho. Anomsa pen pang ho idoh ahile na. Chamkim dih lou na sopi. Ahia chu, athengtah chu igenthei thotho dih le. Pathen a na ikimanchah a ithi ni le na. Angaito chu pha kasa jo hia chu thilse hi henge. Tavang chu 100% chu henge. ka phat ding ka ti na hi poi. Hi, ai, jo chan ai lunggel i nei chan va hi. I ngol lou sang le, iti thil pha le thil se kilhen mo ti kei dei na. Acha, ei sin ai, koima cham kim ba chan chunga lung oi ding ama cha. Thil khat mun a cha kiham bol ding. Chan chunga lung oi ding ti na ma cha, i um ma cha mo um jing te kilou he, mihem ki ja cha. Mi ki cha thil khat tup le doi nei ding, kiham bol ding ma cha. I mu jou lou lou le, a dai dei lou ding, chan chunga lung oi ding. Vanga, do not kingaiset lou ding, chan chunga lung oi ding, vanga chu thil khat hina dinga chu kiham bol ngai e. Ese chunga hi kiham bolna um lou a chu imacha hi poi. Ti e. Ama hin kho chu le, talent nei ta mi na. Kei chu mi se jong ti le, footballer jong nahi, football player jong nahi, painting art ti da, painting ti da, jong ani kit tu a. Ma, aji ji um e, Pathen in amanchah mong mong e. Uni kha hi, akilhen hi, akilhen mong mong e. Ese chunga hi, mi jousen thil adei tah akilhen na ma, mi jousen adei chet chu, ahilou le. Ahi chet, ama dinga pa chu koima kimo lhen kha, ama lhen hi, alhen khel poi. Ese chunga ni alhen kha hi. Ma alhen kha. Pathen a dinga thil kilhen kha kiti leiset chunga hi. Mi vang passion a nei pa sanga tong jo, man jo hi. Achong le guys, ka sei nom khat um in. Music field hihen lang, lekha sim ho hihen lang. Ipi khat, iti sei da ham, tup le doi in nei a, i nei a, i nei ngal ta le. Guys, ka tilkhou na nom chu. Kei tabanga, ka loi ka pai hihen lang ko, ka naote hijongle chun. Channel hin ve jouse. Khangdong cha cha i nalai uvin hi a chu. I khangdong lai uva hi, i tup, i le, i doi khat mi hi. Amasapen in achieve go tin. Ahilou le, chi hi, henge, i tup le i doi hi, i lolhin lou ta jongle, lung oi lou ding. Ka ti dan chu lung lhadai lou ding, example. Sorry, ka kisei khel. Ahijongle, English pao chu perseverance kitin na, thohhat ding, kitilkhou ding, ei le ei inspire kibol ding. Mi inspire, min inspire ei bol hijongle. I tao a hile, taona hoitah i man a hile, ei le ei kihat jing hin. Ga sei ding chu Pathen umdan dan chu kati na. Hijeh chun guys, ka tip nom khat chu, i bol jouseu hi, number one, first priority hi, number one Pathen i pe popo a hile, thil jouse hi alampi pi hi um jing hi, guys. Ajeh chu kei hin kho a jong, Pathen a ka hat lou vang a chu, Pathen a kana tao tao na chu, Pathen nang na um hin, leiset in ipi tong katin thina ding dinmun to jongle, nangin nei lhonpi jing e ti hi, ka mu jing e, ka koma um nahi, kati ahi tahi, kana sei, ka taona thupi pen chu ani hijeh a chu. Thil dang a jong lunglutna tampi um jongle, achi music kahin bolna hi, lunglutna hung kahin nei na sopi. Achu neo neo practice ni khat na, mi banga vang ka jou be pon, mi aphung phung a toh a kijil practice bol. Mi nasatah tah mi kei, imacha kei poi, ahivanga, ka tao jeh a chu, Pathen koma kana kilhan doh, ministry kati jeh a chu, Pathen in tunia KWS a, ei, ga sei dan music tham a hi. Kei sanga senior tamtah tah, interview ahin lah uva hi, kei chu ka jao kha. Ajeh chu, imacha kahi lou vanga chu, Pathen in ei manchah nom jeh a chu, ei tuni tah ka kilah hi. Hijeh a chu, guys, sacrifice i bol lou uva hile, leiset a chu, i dongmanu ji, ahilou le, i dongmapa ji, ahilou le, i lunglut ji, i lunglut kiti le, ya, Pathen thu chu kihe ngal, ahivanga chu, la jong kisah nom, houin kai jong kithanom lou, ipi jong kithanom lou. Ahivanga chu music i het na le, houin kai chu kilunglut jep ahin, ajeh chu houin a music kitham hi. Ahivang chu, chang chu i bol ngap lou a le, i hinkho chu useless. In a i um a, i mo um, i mo um, i mo um ti henge. I phat jou le chun akhoh pon, i phat jou lou dinga. Ahile, mi Pathen in Bible a asei na sopi. Ka thu chu hoitah a, en jong, themkhat. Asei na chu, athu hi im lou chu, Pathen thu hoitah a i phong jel ding. Eia kona mi ka i sem tah chu ministry chu, hia hi, chapang cha kahi vanga hiche tua pat a kahin bol hi bou ve, guys. Bol khel lam jong le kingai lam u te. Video chu sao le tan. Ai, sorry. Tunia dingin chaina khat na sem u tin. Tunia chu thil tamtah hung kisei in. Tohna, nopna hung kisei nan hiong le, focus pen chu le. Na bol jouse chu, masapen Pathen number one a koi in. Chuti le na bol jouse chu aban ban a step step ma hung che ding, hung kisemto ding ni khat le. Na lhunna ding jol a chu, Pathen in na lhunsah ding ahi. Masapen a number one Pathen hin, aban a nang le nang kihambol ding, na tup ipi ham na het ding, abol mai mai lou ding, na bol kha chu na che jompi ding, na molso got ding. Ti chu ahi. Jong le tunia hi, music lampang kihon na hon hin, hung hon na chan chu hin tin, Avel vel a, hijongle, tuna ama, koi tabang music training, ahilou le music jil nom ma le Munirka Delhi sunga, ya koi um jouse in langa tuni vang chu boi jep ta, Delhi tumpi a ama ni chin ve te jouse. Numei hi hen lang pasal kahepoi. Athanom jousen, line, la nom la number kan koi ding, ahilou le kei jong nei contact thei na chun, bailam cha kihetto jing thei ahi. Hichun, Pathen vahchoina dinga music ahilou le, lasah jeng jong ahah in. Hijeh chun, lasa nom ho dinga music themkhat beh het ngai in, hijeh chun, koi tabang alunglut jousen. Hiche hi ana ve uvin lang, chule, ama channel. Ngailutna Cross Band, ani le, ani channel min Ngailutna Cross Band ama hi, ama channel hi, akang ho hin, cha ho, ve leu music jong. Tu masanga video a um lou bep pon, tua pat a hung thah pat ding hin. Official ma. Official. Official te a, ana upload ding. Ama jong, staff note kama. Staff note kama kana upload. Staff note jong um, solfa jong um. Basic ho jong, le keyboard a jong ho, basic thetna abol ahin. Het ha ti jong um bon. Pathen la ho solo hong kan ko. Jia wa ta vel leu chun na bolsah nom nom comment a, na het nom ahilou le comment leu chun ama video ahin sem jing ding ahin. A student ho toh hung kitho diu ahin. Abang le kei jong, mat la music chun he jong leng amaho la khat ve ka kai jao ding la ka, la sahna kong jao ding. Yes, kei jong la kasa thei pon ahivang music lunga lunglut, la sah lunga lunglut ahivang sa la chu a beat la a ji jong kahe lou, a key tabang ham jong kahe poi jong le. Cha la kei ngailu mi kahin. Hijeh chun, tunia kihouna chu chan na ngau tin. Apatna pat a chai jouse chun phatchomna nei tei ding katahsan tin le. Hitabang thu nahet nom a, hitabang hi interest nanei le comment hin peuvin. Hitabang a lhagao lam hin peuvin le kimupi thei chan lou le phatchomna ding kho le in bol jing diu ahi. Kei imacha kei pon lhasam tah kin, chonset tah kin le. I chonset diu a chu i um thim ding ahipoi, i chonset diu a chu kithah sem ngai, a lampi chu i hol u ngai e. Hijeh chun tunia hiche channel, ka channel min Semboi Kipgen channel ve jouse. Abonchauvin kipa thu kahin sei. Subscribe le hen lang, like lang, share jong le nei bolpeh uvin. I channel u hi, subscriber hi 18K ahiuvin ahivangin. Ave 200 300 kal u ahi ji pon. Hijeh a ahile kei hi, short video football ho kana upload ji jeh chu subscriber jong foreign nge. Ti ti ha Indonesia, kiti ha United States ha. Amaho ngen khun avet ji hin, le content a thil upload thil amaho khun ave pha ji bou, hijeh a view kahou lou hin, ana hethem u tin. Hijeh chun view ahoi teng le, i channel hung khang thou, hijeh chun view ha, view na view tin, share ha, bol na bol u ti. Tunia channel na ve jouse nabonchauvin, nabonchauvin mangpha video kimu kit kasan. Bye bye. Bye bye.